Atu prepara nafatin atleta husi boxing sira-nia mentalidade fíziku kualifikadu iha futuru, hodi reprezenta nasaun Timor-Leste ba hola parte eventu internasionál sira iha tinan ne'e, modalidade husi Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste iha ona planu sei realiza eventu nasionál haat iha tinan ne'e, hodi halo selesaun ba atleta sira ne'ebé iha talentu di'ak, nune'e federasaun bele prepara ba kompete iha eventu internasionál Asian Games ne'ebé sei akontese iha Japaun fulan Outubru tinan ne'e. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira bainhira hala'o enkontru ho Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste, asosiasaun no klubu sira iha salaun enkontru MZH, Lecidere, Dili, foin lalais ne'e. Tuir Nélio Isaac Sarmento, iha tinan ne'e modalidade boxing sei iha jogu kompetisaun haat ne'ebé tuir planu sei hala'o iha tinan ne'e nia laran, hodi prepara atleta sira ne'ebé mak kualifikadu ba hola parte iha eventu internasionál Asian Games ne'ebé sei hala'o iha Japaun fulan Outubru tinan ne'e. Tanba tinan ida-ne'e ita tenke iha atividades boxing haat ou tolu mínimu. Fulan Marsu ne'e tenke iha atividades kampeonatus ba júnior. Depois fulan Agostu, Marsu ne'e tenke júnior, depois Agostu sei iha kampeonatu nasionál ida. Depois to'o fali tan iha Agostu, Novembru sira laran ne'e tenke iha fali tan jogu ida. I hodi nune'e espera halo selesaun para ita para partisipasaun iha Asia Games iha Japaun. Rekorda katak maske daudaun ne'e Federasaun Boxe iha hela problema interna entre klubu no asosiasaun sira, maibé iha tempu badak federasaun sei kontinua realiza asembleia jerál hodi hili estrutura foun ba mandatu tinan 5, hahú husi tinan 2026 to'o tinan 2030. David Gonçalves, GMN.